Gue tinggal dulu ya. Lu siapa lu? Lu mau maling? Bukan Tante. Lu bukan Tante. Emang cakep-cakep sekarang banyak malingnya. Ayo cakep-cakep. Andre pasti bentar lagi datang. Pan kita berdua udah janjian. Ayu juga kagak mungkin pulang sekarang. Kesian kalau misalnya si Andre kesini tapi Ayu kagak ada. Ini kan mobil Bu Nuri. Bu. Astagfirullahaladzim. Bu. Bu Nuri. Bu. Bu bangun, Bu. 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 Bu Nuri. Bu bangun, Bu. Bu Nuri. Bu bangun, Bu. Ya, saya bantu, Bu. Bu, Ibu nggak apa-apa, Bu? Saya nggak apa-apa, Andre. Sebaiknya saya bawa Ibu ke rumah sakit sekarang ya. Ayo, Bu. Kalau ke rumah sakit, Andre bisa tahu kalau penyakit aku kambuh. Nggak, aku nggak mungkin ke sana. Nggak usah, Andre. Nggak usah. Saya nggak apa-apa kok. Baiklah. Apa Ibu ada yang kambuh? Enggak. Saya nggak apa-apa, saya cuma kedinginan aja. Ibu, sebaiknya Ibu pakai jaket saya. Nomor siapa ini? Andre sama Bu Nuri. Kok nggak dihabisin? Nggak enak ya? Bukan nggak enaknya. Alip udah kenyang. Kali kenyang. Lah kan lu dari siang belum makan. Udah makan, ntar lu sakit lagi. Benerannya, Alip udah kenyang. Yaudah ini makan tinggal dikit. Udah habisin. Ape nyak suapin nih? Nya, kenapa nangis, Nya? Cuma sedih aja, Lip. Nya nggak bisa jadi emak yang baik. Harusnya Nya tuh bisa ngasih Alip makan yang enak-enak. Bukannya cuma nasi ame. Siapa bilang, Nya? Makanan ini enak kok. Nih, Alif habisin. Enaknya. Aye kudu cari Bang Karmun. Siapa tahu aja Bang Karmun punya duit. Jadinya besok pagi Aye bisa masak makanan kesukaannya Alif. Minum dulu. Jangan berisik. Nih, sini. Tuh sementara, lu di sini dulu ya. Sampai semuanya aman, lu pada tidur, lu gue bawa ke gudang. Begini banget sih nasib gue. Kayak ular lu. Gak usah sok galau. Dah, pokoknya ini tempat yang paling aman. Emang lu mau ngumpet di mana lagi? Nah, masuk. Berisik lu. Masuk. Ikut. Gue tinggal dulu ya. Lu siapa lu? Lu mau maling? Bukan Tante. Lu emang cakep-cakep sekarang banyak maling ya? Cakep-cakep maling lu. Jangan lari lu, jangan lari. Jangan lari lu. Jangan lari. Gua ketok lu ya. Ngapain lu ada di mari? Ya Allah, gua tampol bolak-balik ganggu lu. Stop. Tunggu. Ya. Tenang. Kenapa? Ini cewek temen Jai. Hah? Temen lu, Jai? Masya Allah, Jai. Anak perawan orang lu suruh nginep. Ya lu tega banget sih lu sama Babe, Jai. Ya lu bagaimana sih, Jai? Hah? Kalau orang tuanya ngudak-ngudak kemari, lu mau tanggung jawab? Hah? Tahu nih Bang Jai. Oh, jangan-jangan Bang Jai pengen kayak Kak Ayu ya. Depan Babe, depan semua orang manis, tau-taunya malu-maluin. Iya. Bukan begitu kan, Sah. Cing, Be. Ini tuh... Oh, jadi nama lo tuh Jai. Excellent Rio, Jai. Oh. Jadikan aku yayangmu. Jadi lu nggak tahu nama dia? Gimana sih lu kata tadi temen lu? Hah? Tapi dia nggak tahu nama lu. Jangan-jangan lu juga nggak tahu nama dia? Iya, Neng. Nama Neng siapa, Neng? Nama saya Luna, Om. Luna. Heh, terus kalau lu nggak kenal sama abang gue, terus lu ngapain ada di sini, hah? A, I, U, E, O. Lu diem aja ditanyain. Jawab. Lagian lu perempuan ngapain juga tengah malam mau diajak sama si Jaya kemari. Lu kagak beres romannya ya? Bukan begitu, Cing. Bukan. Dia mah cewek baik-baik, cuman... Tapi kagak pakai tapi-tapian. Gue minta lu sekarang pergi dari sini. Gue nggak mau lu di sini. Tadi dulu, Cing, ya. Biar nggak salah paham semuanya, Jai jelasin nih ya. Jai bukan bawa kabur si Luna, bukan. Jadi Jai nolongin si Luna, si Luna kabur dari rumah gara-gara nggak mau dijodohin. Ah, yang bener lu, Jai? Iya, Be. Ya Allah. Iya. Ngapain sih bawa kabur anak orang? Jadi gini ceritanya, bodyguardnya papanya Luna itu ngejar-ngejar Luna karena Luna tuh nggak mau dijodohin. Nah terus Luna nggak ngerasa aman deh dimanapun Luna berada. Jadi tiba-tiba Luna ketemu sama cowok kardus ini. Maksudnya Jai. Terus minta bantuan si Jai deh. Tuh, denger sendiri kan? Ya, ngapain Jai bawa kabur anak orang? Saya minta maaf ya kalau misalnya udah ngebuat gaduh dan ngerepotin di rumah ini. Saya di sini cuman sampai aman aja kok situasinya. Heh, lo pikir rumah ini hotel? Aman-aman. Kansa, diem lo. Tapi Babe jadi bingung nih. Ya Allah, mau diusir, udah malam. Suruh nginep, di rumah kamarnya cuma dua, Neng. Iya, gimana? Tapi kalau misalnya disuruh pulang juga, ntar di jalan ada apa-apa apa gimana? Kita tanggung jawab. Iya. Mendingan suruh nginep dulu kan di sini. Ya dah, kalau begitu ya, lu nginep di sini, lu tidur sama si Kansa nih, sama si Ayu, Iya. ya. Ntar tuh si Somat sama si Jai tidur di luar. Gue tidur di kamar lo sendirian. Sendiri, Cing? Iya, sendirian. Sampai lagi. Jadi saya boleh tinggal di sini?